लोइसिनबा हैत्रबा वारकपा ngamdaba thamoi sisu ware thamoi mananingai chawkhibana ngasidi nibu kayada wahaliba phajinba ngamdraba wakhai nangsu sauningle wakhal nangna phathaba ngamlamlabadi kana amabu wahalibase waramloiko umnamakse nuksibe henkibana thamoi gi ningai temjingba ngamkidabana oikibaniko yetningdabadi natte napamda warpa ngamdraba thamoi magi ningaina kankibana phajinba ngamdraba wakhai magi ikinna kankibana aise miyamna hainaba isagi dakanba oijaba thiba haibada oirada